êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang điêt lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mdrŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Đêga yơh. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga yơh. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul lem găp khăp iêng găp dŭm ih hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan blŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh diih kâo, snăn yơh. Si ngă msĕ si sa čô anak Đêga čiăng drei kgŭ kơ klei kpă ênô snăn drei ƀuh Yuăn klin mtrŭt mčhur jing Thái Lan mă leh msĕ snăn. Anăn hlei pô, anăn jing Y Quynh Bdap. Mă dơ̆ng mơ̆ng hruê 11 mlan 6 thŭn 2024 msĕ snăn. Snăn yơh kơ jih jang klei anăn si ngă ñu bi mdjŏ hŏng klei rŭng ti ala dap kngư jih jang dua boh să, Êa Tiêu hŏng Êa Ktur msĕ snăn. Snăn yơh ƀiădah si drei ƀuh aduôn aê wĭt lač, leh Amêrik wĭt lač. Snăn yơh Amêrik wĭt lač, aduôn aê wĭt lač jing phép thử luật pháp quốc tế, leh phép thử dŏ công lý quốc tế. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh jing čar Việt Nam, leh anăn čar Thái Lan čiăng lông dlăng lăng hdră bhiăn kbŭt čar hgŭm leh hdră bhiăn Amêrik msĕ snăn. Snăn diih kâo drei thâo. Snăn yơh tơdah hlei pô lêñ hŏng Amêrik, snăn Amêrik drei ƀuh si ngă ñu amâo mâo thâo hlăp, amâo mâo thâo lêñ ôh lah. Snăn ti anôk drei ƀuh diih kâo hruê anei, kâo amâo lač ôh kbưi dih, msĕ si năm 1945, drei ƀuh leh dua asăr bom nguyên tử ñu mplĕ kơ čar Nhật, Hiroshima leh Nagasaki, 8 triệu čô mnuih djiê, Đêga lač 8 klai, ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn yơh, hlăm 8 klai djiê anei ya ngă, jing klei msĕ si ñu pia lông dlăng Amêrik. Yơh mơh. Hruê anei ti anôk lông dlăng Mi, Amêrik, jih jang diih kâo drei thâo mơh. Luật pháp Mi, Mi ñu jing ayŏng khua ti ala čar rŏng lăn. Hlei mkŏ mjing Liên Hiệp Quốc, anăn jing sau năm 1945, đệ nhị thế chiến thứ hai, snăn jing Mi leh anăn Anh mkŏ mjing. Anh và Mỹ, ih ƀuh yơh, sáng lập nên jing Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc. Msĕ snăn. Snăn yơh, tơdah drei ƀuh sa boh čar amâo mâo hmư̆ ôh, leh sa boh čar ngă jing hdră bhiăn ñu, ñu čiăng msĕ si drei ƀuh, ñu pia Yuăn lač tầm ảnh hưởng ñu, jih jang sa boh kwar, sa boh kwal, msĕ si ñu pia châu Á anei, tô hmô Trung Quốc, čiăng kơ bi hmô, msĕ snăn, ảnh hưởng ñu hĕ, ñu amâo dưi ôh lah. Ñu amâo dưi ôh. Ƀiădah ñu ngă lĕ dưi khă đăm djiê mnuih, Amêrik ñu amâo lač ôh. Ƀiădah tơdah leh ih brei mdjiê 100, 1000 čô mnuih, snăn Mi ñu amâo lui ôh. Snăn ti anôk drei thâo hruê anei, drei thâo tầm ảnh hưởng Iran ti Trung Đông, si Iran čiăng xóa sổ Israel trên bản đồ thế giới yơh mơh. Snăn ñu msĕ si leh anăn Bắc Hàn, leh Nga, brei msĕ si Hamas mnah mdjiê Israel 1000 čô, leh anăn phung knhâo mbruă Mi hlăm anăn, Anh hlăm anăn, mă jih truh kơ 260 čô, ñu pia con tin, ih ƀuh yơh. Ƀiădah si ih ƀuh, khua êmua Iran, khua êmua Liban, khua êmua Hamas, mnah mdjiê jih leh hruê anei, yơh mơh. Snăn Iran êlâo hĭn drei ƀuh hlei pô, anăn jing Thủ tướng Soleimani, Trump mnah leh diih amâo thâo. Leh anăn hruê anei, mtuh êdeh phiơr Tổng thống Iran, kgŭ tinăn lŏ ruah khua. Leh hlei pô djiê tinăn drei ƀuh msĕ si phung jhat ƀai. Hlei pô, anăn jing khua Hamas. Ih ƀuh yơh, đuĕ dăp pơ čar Iran. Snăn yơh, drei ƀuh si ngă, snăn lu snăk khua êmua diñu. Si ngă, nao đuĕ dăp tinăn yơh an toàn. Ih ƀuh yơh, snăn drei ƀuh si ngă knhal tuč. Snăn đuĕ dăp ƀăng lăn dih 30 met, snăn jing Israel plĕ bom ƀăng lăn mơh lah. Djiê ƀăng lăn mơh. Ih ƀuh yơh. Đuĕ dăp ƀă čar Syria. Hlei pô anăn jing msĕ si drei ƀuh anak êkei dŏ msĕ si pô chỉ huy mnah mblah Israel, ih ƀuh yơh. Snăn yơh djiê tinăn mơh wăt čô ñu dua čô, wăt anak ñu êdam dua čô. Leh anăn wăt đại sứ Iran hlŏng djiê ƀơi anăn mơh. Ih ƀuh yơh, amâo mâo anôk đuĕ dăp kơ Israel ôh. Snăn yơh hlei pô dôk ti tluôn Israel anăn jing Mi. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh hlei pô čiăng lĕ ñu pia hdră bhiăn Mi brei ih dlăng kơ Israel. Msĕ snăn. Hruê anei, ih ƀuh yơh. Čar Syria, drei ƀuh Mi ñu dôk leh tinăn ñu pia ti Deir ez-Zor, miền Bắc Syria, snăn 20% lãnh thổ anăn jing kơ Mi leh. Ƀiădah Iran, bàn tay nối dài Iran, dŏ bạch tuộc Iran, mčhur phung msĕ si CIA tinăn. Nah, mdjiê phung kahan Mi hŏng tên lửa, ih ƀuh yơh. Hruê anei, Israel nao mnah jih bom knŏng Nga dưm tinăn, wăt êdeh phiơr Nga, mtuh jih lah. Si ngă, snăn yơh ksiêm kơ klei mtuh anei, mơ̆ng Iran ngă. Snăn Nga mă khua prŏng ñu dôk ti sân bay Tartus anăn, bi mdjiê hĕ, ñu lač pô anăn yơh tiết lộ dŏ bí mật ñu, ñu mdjiê khua ñu pô. Ih ƀuh yơh Nga. Leh anăn ñu suôt jih phung Iran dôk ti sân bay anăn. Msĕ snăn. Kyua ya ngă, phung anei yơh gây rối, anăn jing Amêrik ngă msĕ snăn, Israel ngă snăn. Ih ƀuh yơh. Leh anăn drei ƀuh djiê jih khua êmua phung jhat ƀai. Snăn yơh hlei amâo mâo hmư̆ ôh drei ƀuh klei aduôn aê, klei Amêrik, snăn ñu khăm dlưh rai mčah mtuh msĕ si Iran, Liban, Hamas, snăn yơh gơ̆. Snăn yơh jih jang klei anăn, si ngă, snăn drei ƀuh ti ñu lông dlăng lăng, hdră bhiăn ala čar rŏng lăn leh hdră bhiăn Amêrik, ih ƀuh yơh, ñu pia công lý, dŏ luật pháp quốc tế, leh luật pháp các quốc gia trên thế giới, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn, diñu amâo mâo srăng msĕ si djăp mta ară knhâo, ñu amâo mâo dưi qua mặt dŏ Mi hŏng Anh ôh, msĕ snăn. Kyua ya ngă, jih klei anăn arăng lač leh, jing anh cả thế giới, ayŏng khua, ih amâo mâo lŏ dưi mgao ôh. Tơdah ih mgao, ih srăng chịu hậu quả yơh. Hruê anei, ih ƀuh leh, Iran, grăp mnĭt mmông, Israel čiăng nao ba bom nanao yơh. 52 anôk ñu mdăp, Israel thâo jih leh, leh công bố trên trang mạng leh. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang ñu pia luật pháp Mi amâo mâo pô dưi mgao ôh, leh luật pháp dŏ Liên Hiệp Quốc ăt msĕ mơh. Snăn yơh, snăn drei dlăng ti Trung Đông drei thâo yơh. Hlei pô ngă msĕ snăn, amrô sa jing Iran, amrô dua jing Bắc Triều Tiên, amrô tlâo jing Nga. Tlâo čô anei bi rŭng brei msĕ si Iran ngă ayŏng khua tinăn. Ih ƀuh yơh, mnah mdjiê jih Israel ñu čiăng, ƀiădah amâo mâo ênưih ôh klei anăn, amâo mâo ênưih ôh. Snăn drei ƀuh hruê anei si ngă, ih ƀuh leh, khua Hamas, si ngă, djiê jih leh mơh. Khua tướng pă tướng pơprŏng, msĕ si Iran dôk bi kƀĭn prŏng, ƀăng lăn, amra trông čhai klei nao blah mdjiê, mnah mdjiê Israel. Ƀiădah Israel hlŏng dưm dua boh bom ƀăng lăn tinăn, 30 met, ƀlĕ êa ti gŭ dih. Djiê jih pă čô tướng Iran, ih ƀuh yơh. Leh khua prŏng msĕ si Hamas, leh khua prŏng Liban hlŏng djiê ƀơi anăn mơh. Ih ƀuh yơh. Leh anăn mrâo anei si ngă, drei ƀuh leh djiê leh khua ñu, Hamas lŏ dưm khua dơ̆ng. Si ngă, drei ƀuh lŏ djiê dơ̆ng mơh hruê anei. Ih ƀuh yơh. Israel lŏ mnah dơ̆ng mơh. Snăn yơh jih jang ñu pia klei jhat klei ƀai diñu amâo srăng dưi ôh. Snăn yơh luật pháp, dŏ công lý quốc tế, luật pháp Mỹ, luật pháp Liên Hiệp Quốc, hlei pô čiăng qua mặt, brei ñu dlăng msĕ si kơ Israel hruê anei msĕ snăn. Snăn yơh ñu srăng čah mtuh jih mtam yơh. Snăn mơh kơ sa čô djuê ana Đêga drei hruê anei, Y Quynh Ƀuôn Dap, snăn drei ƀuh, tơdah ala čar Thái Lan ñu čiăng ñu pia dưm hdră bhiăn ñu tinăn, leh hdră bhiăn Yuăn klin Việt Nam, ñu srăng ñu pia dẫn độ ba wĭt, snăn drei kăp dlăng. Kyua ya ngă, Mi hŏng Liên Hiệp Quốc lač leh, tơdah ih ba wĭt Y Quynh Ƀuôn Dap, snăn Mi srăng cấm vận, bao vây jing Thái Lan êlâo hĭn, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn drei kăp dlăng. Kâo lač leh, ñu pia phép thử luật pháp dŏ công lý quốc tế, amâo mâo ñu pia Yuăn lač, anh không nên xem nhẹ. Djŏ mơh. Tơdah ih dlăng hơăi mang, ih ngă êlâo, leh ih srăng ƀuh knhal tuč. Ih ngă êlâo, leh ih srăng ƀuh kyua ñu lač leh. Tơdah ba wĭt mnuih ñu jing Y Quynh Ƀuôn Dap, snăn si ngă Thái Lan leh anăn, si ngă ñu Việt Nam ñu srăng mâo klei. Snăn kơ Thái Lan ñu lač klă leh, tơdah ba wĭt Y Quynh Ƀuôn Dap, snăn Mi và Liên Hiệp Quốc sẽ cấm vận. Snăn drei kăp dlăng, jih jang klei anăn aduôn aê amâo thâo hlăp, kăn thâo lêñ rei. Snăn ñu lač leh, đăm dlăng hdră bhiăn ñu hơăi mang, snăn drei kăp dlăng, msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mdưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭ hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar, wang biêr mtap mưk kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga.